Da i chi gyd, gobeithio bod pawb yn cadw'n iawn ac yn cadw'n saff. Dwi am ddangos chi heddiw sut i wneud cwcis ceirch cyflym. Felly, y cam nesaf yw i ychwanegu'r ceirch, yr almond, powdr coca, mae da ni blawd plaen, blawd codi fan hyn hefyd, a wedyn just pinch o halen yn ogystal. Felly fi'n ychwanegu hwn i gyd mewn i'r bowlen, tan bod popeth wedi gymysgu a bod dim lympiau gyda chi hefyd. Felly dwi'n mynd i gymysgu am tua 1 munud. Mae'r lympiau yn y gymysgedd i gyd wedi mynd nawr. Dwi'n mynd i ychwanegu'r llaeth almond yn gyntaf i'r gymysgedd. So, 1 llwyfwrdd o hwn. Wedyn, mae angen toddi'r olew coconut, a wedyn mae ychwanegu yr olew i'r gymysgedd. Ac yna'r cam olaf, yw i ychwanegu tua 5 llwyfwrdd o'r maple syrup. Rhoi na just am look. Felly'r cam olaf yw i ychwanegu'r siocled gwyn ac y siocled llaeth. Felly mae hwn yn mynd yn mewn. A cymysgu am tua 1 munud. Felly, y cam nesaf yw i resolgi'r ffwrn i 180, a wedyn chi'n mynd i adael am tua 10 munud i resolgi. Y cam nesaf yw i gael tipyn bach o'r gymysgedd mas, a chi moyn siapio'r gymysgedd mewn i siap pêl fel hyn, a wedyn dwi'n mynd i roi hwn ar y tray. Dylse fe godi hefyd gyda'r blawd codi, felly edrych ymlaen. Felly mae'r cwcis ceirch cyflym yn barod i roi mewn i'r ffwrn am tua 10 i 15 munud. Mae'r cwcis ceirch wedi bod yn y ffwrn am tua 15 munud ar radd 180. A nawr, maen nhw'n barod i cael eu bwyta. Fyswn ni'n gadael nhw am tua 5 munud, a wedyn dwi'n mynd i ychwanegu tipyn bach mwy o siocled ar y top. Felly gobeithio wnewch chi fwynhau gwneud y cwcis ceirch cyflym.